Hai Wairok, noro bahai tongbai. Kakayo noro jotono kaham tongbainya. Tai phaji kaisa hanya hai kothama salai pirano, kothama engka. Kubui tongino o dunia tongo. Hai kaba kubui tongino sung jotono kathang tongo. O kubuino sungno tikiri tono. Tai norok naite ani kothama khanawai je khakalagai thangyasani sikang. Nora no like, comment, share, kanya nita pogdi. Hadi hingke kaisa kothama senglai sinai. Khoroksa belai genang. Bini sanani nengani belai obab kerei. Bini be bagno alaja asuda. Tai bini business bo kabang no tongo. Tai binaro doctor bo 4-5 no tongo. Tai bini PA hindi kabang bini aro samkhani rok bini logi tongnai rok kabangmano tongo. Tai hake tongte kheno boyos ba sungso eko motamoti 50-60 bosorni boyos siko belai suksukiono potongjago. Salsake boyang business ni pura detail pura khobor pura hisab tisab nabai painai harigo isa mairok sai nunginai isa aram khlanyani naifrung tono bini bokha taham khajani ase ayumuyung jakabo tongthokjakya tongthokjata tei sukri hai jalapura hai ungjakha tai bo bini doctor no ringkha tai doctorok doti ke khasiklai phalekya hasilai faine kaham ke check up khlailekya bekreni doctor engtheng mokolni doctor engtheng bokhani doctor engtheng jani ja check up khlailekya doctor tai check up khlainai nemani কোনো report manjagya mane কোনো rog korei কোনো bemar korei ekdom bini shori normal ekdom fit ekdom kaham tai happiness bo a doctor oni kongno khnapon bo asuk sustong jagya hai mane poriskar jagya hai doctor kahamani sapono tongkho ani sago aba haima tongjagai bo saka hapino ani bokha ayuk muyuk umani tamojani thagya henei saka tai doctorok bono aram ke thonani bagai tai bono santi manani bagai bono kise misa bitirok sui nukri rongni aramungno jatke bono bitirok sui reiklangkha tai bo bitirok sawoi aram khano bo bisinawoke rokokha bisinawo rokokhangkano tamungkha hamale muktri si phalia bini je thujangnai bori chawnai kono mote thuka kisa muktri thangka hamani araita tinta asukni ajora khano bo siseri ukha afron simingkano botai muktri si thanglai langliya yang waisa khatibo mothalo khlanyai pot paisoka bini muktri se thangliya muktri phaliya tamong kha ayumuyuk isa oda aikhaba anyani no naikhaba hanani bo isa barandawo nongkhoka nongkhoroni bo teruk ke bini je garden nokhlawo khumbaga nok tongmarok aro bo teruk ke gurikha asuk poriskar ke nukseko aisuya kuba pile palasiko tai bahakeno bo teruk ke bini bokha ayumuyuk ma baike bo nongkhoroni isa morning walk khaibongka bo teruk ke bini bitni bo nongkhori thangjaka tai bini bitni nongkhori thangjaka hangkano kaisa lama ganao asukjangnai tongo katni kahma karajak bo hingke ke kisa lengjama haingai bo akatokhe aram ka sachung siring ke asugoi tongkha tai bo juta khugoi no yason parma hike asugoi tongkha a jora hangkano biang nijani sui masa phayoi bini juta no warainai talangai thangka tai bo asino logi rifirte a juta no nanani bagai asui kaisa ekdom bigrani nogo jupiri walk khlaioi aro khe
ajutano yakrai rikha tai bo ajutano khosaka ajagao khosakangkano bo kamani khorang khoroksa bwrwi belai kheno khakamai siri khogoi kamani khorang khnaka ajupri bisingni tai bo wana jakha tabuk to uba ayakho tai asuk bahike je asuk rogo hojama thang hayo tabuk ba hake bwrwi ba kabui ba tongna klaikha tamung ma klaikha ngai bo wansoka tai bo wansoka thangai naike bo tamjaning langno te naya khebo tamjana ayumuyu khai hingke bo phirugi phaikya bui bwrwi bwsa buini nukhrogo hapangkang ba tamjani hinjalangno ni bo kisi phirok phaikangkano bo haipino bwkhachoriya mungsai mungsale wngkhana ang kisa habui naimani no janai hine bo kirti dingkheno bo truk khe besartike ajupiri no nasi horoi naikha tangi kapkha tai kisa bwrwisuk 40-50 bosor boyosni bwrwisuk kapal buo khulomo suriwo khlainai belai kheno kabui tongkha tai bini bwkha chorliya je a bwrwino abake kama nugui tongi bo saimana musungkha je problem tamoi kapkha bo abo saimana musungma bagui bo habui thangkha habui thangainai bo saka nung tangi kap tai a bwrwi saka kaptutui kheno naidi ani bwsa je khoroksa asuk sikla kotoma bo tabuk cancer rok bungwinai haimya kalainai operation khlainani bagui ani yagorang khoksa phono kwrwi hini saka tayo gwnang bo saka nung hake asugo siri khogika kabui tongoi nono sabo rangrnai nung tamo khlai nung bo jaga samung khlai ni singkangka bo saka ang to bunyaro thangai construction logo samung khlaio ni saka taya gwnang saka nung bongnar rogo phono nung kisa saija naikha sanija naikha suba surok haike nini samani ang bebak jagano sanini bikya ano kebo phono subanai kwrwi tai aboni bagui ani bwkha yokmani tai saise maluya je ani bwsa sikla kotoma tau cancer ngainya bisna klaijani bagui hinai saka tayo gwnang saka haikeba nung bahaike asu ma thangba kawi ba nini tamla labungnai hisingka tai a bwrsuk a bwrwi saka miya sarigo chini engtui sonosi bo bikha khangainai phaio tai bikha khangai phainai ang bono khulumui saka ani bwsa je cancer ngai hake bisnaw kalaijak ang tamo khlaina chahani bono sungpuru hungkano bo saikhnarka nung horni 3ta okhe basawi asugo basawi nai nung siri khogoi kakap dehinai saiklango ta hakeno nini bwsa mungsa upai phayana hnainai saiklango tai a sonosi saiklang thamani baino ang bisa chawinai ang tabuk asugo khe siri khogoi kakapui tongnani nango hnainai a bwrwi saka tai o gwnang belai kheno wana jakha je tamukhe oba haingma klaikha asuk bini ang muktri bo thangyangya tai bwkha ba ayumuyuk ngya tai ang kisa garden hake nongkhori phaimani tai ang asugui tongphur sui ba haino je ani jutano wari tubui jupri yakare re phaio afurke bo thasung bai binai bo bini sakni buikhumu basa jangma hai ngkha tai bo wan sogui nekya je kaham ke botamo humale omo tamo khangma klaikha je omo ano ayang sakao tongnai rok mutai rok no ano oma hike boli rikhna hninai bo wan soka tai bo doti khlaioi doctor no call khlaioi tai bini bwsano gari bekha talangoi bo operation khlaioi success khlainai bo help khlaioi ririkha tai bini nogono a bwrwino bo samung tangnani sujug rikha tai phaiding hingke sung oko thamano khnaoi sung tamo srungjanai man hingke obono sung khnao buni kokrogo sung sikok khongna thangpur rogo hingka hingke yang borok ukolok bwskang fiska filtangke
borok rok tong hwnei sikok rok thangpu tai tamokhe ayang saka nasiknani hingke bo pokjago aro sikok rokni bul haike papmani jaga जों borok bai borok se khoglaioi chupi chapake thanglai mano tamokhe sakani bogban tai mutainolo जों khogoi maya o kotha mano srwngoi o kotha mano khnawi जों obono srwngjaknai mano je जों kubui no mutai tongo tai mutai no sungno haike boliri tono tai जों omo hai kubui borok je kwthang borok je hamjangmani je kwthar je khairokmani tongmani baino o swngchar bahaino tabuksak jora tikiwi tongo hunjagui mano haidi hingke norok bo ani kotha mano khwnai khna tongjakana tai tebo kaham ani kobrok kothama khana musungkha hingke norok like comment share tai subscribe bell icon khania bagi tapokdi asuk sawino jotono no hambai।